Anjing polisi ini sedang memeriksa sebuah tas yang mencurigakan. Namun kejutan selanjutnya terjadi. Tiba-tiba semua anggota polisi melemparkan banyak bola di hadapan anjing tersebut. Ternyata hari itu adalah hari terakhir ia bekerja di kepolisian. Guna merayakan hari terakhir untuk anjing polisi, para polisi sudah menyiapkan kejutan tersebut. Seakan ia sudah mengetahui ia akan pensiun, anjing itu nampak senang dan menikmati hari terakhirnya. Dan sekarang anjing itu sudah terbebas dari pekerjaannya dan waktunya untuk bersantai.